faut que vous avez un truc. Quand j'étais un peu plus jeune, j'étais tricard en boîte, bon, je le suis toujours. Hein. Je vous rassure, mais... Donc, quand je me pointais, moi, ce que j'entendais, c'était pas... J'entendais... Et comme il y a toujours des habitués, enfin des enculés, des habitués, ils rentrent, tu vois, donc la porte elle s'ouvre. Et elle se referme, elle se referme. Désolé, ça doit pas être possible. J'ai plus de voix, je peux plus rien dire. T'as une petite manière, quoi. Ouais, je dois en avoir 200 autres. Moi j'en voudrais particulièrement, je voudrais la chanson française. Aussi. Bon, je vous fais un petit medley, je sais. Ah, j'ai fait, Jackie. J'attends un peu parce que j'ai déposé là. Vas-y, ça fait... J'allumais le poste, ça faisait... Fais-moi une place au fond de ta bulle. Est-ce que ça va si je suis trop nul? Avec le remix, ça fait... Fais-moi une place au fond de ta bulle. Est-ce que ça va si je suis trop nul? Je deviendrai sans face. Et pour finir, il l'a fait, et c'est Freestyle Bag lui aussi, il a poussé en objet de Patrick, de ton sac là, Freestyle Bag, vas-y, attends, il va nous traumatiser, c'est quoi? Jamais vous oublierez ça, jamais vous oublierez ça, vas-y, s'il te plaît, Johnny,